Быраата үөрэммит эбит. Дьэ Потаповтар үрдээн бөхтө бары үүтүччүлэр. Онон да хайатын даан эттэхпинэ хистарбаппы маастардара. Пиэдьэни оттон биһиги бары билэбит Чурапчы Аяс Төлөйтөн төрүттээх Салаҥҥа Саха Республикатын көҥүл тустууга үтүөлээх тренерэ Егор Иванович биир бастыҥ үүнээччилэртэн биирдэстэрэ. Хапсаҕайдаһан тустууга үөһэ булууга буолан ааспыт Баһылан Манчаары оҕолорго күрэхтэһиитин иккис призерэ буолар. Үрдээх үчүгэйдик түргэнник атахтыыр. Айсен онон дьэ киһин балайда күүстээх тустуук. Айсен оттон айас бухатыыр буолар. Айсен буоллаҕына бу Россия көҥүл тустууга улахан екі чемпионатын хас да төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Былырыын Тываҕа ыытыллыбыт Россия чемпионатын эмиэ кыттыылааҕа. Саха сирин биир хаамай бастыҥ бөҕөстөрүттэн биирдэстэрэ буолар. Дьэ бу кэнниттэн билигин үрдээн тириһинэ киирсии буолуоҕа. Саха сирин икки хаама булуха буһатыйдара тахсыахтара. Бэлэмнэнин, көрүн, истин, дуоһуйун. Кыратык уксуоххутун да тустубуттара мүнүүтэ буолла. Иккиэн даҕаны уолаттар быһыылара-таһаалара эн майгыннаһар. Иккиэн даҕаны республикаҕа кэккэ күрэхтэһиилэргэ көрсүбүт да буолуохтарын сөп. Петя почти мастер уровень сылдьар киһи. Хапсаҕайга даҕаны, көҥүл тустууга даҕаны республикаҕа барытыгар инники күөҥҥэ сылдьар. Николай Николаевич Тарскай республика чемпионатын призера. Тустууктара кимиитэ буолла? Печаттан элбэх республиканскай оройуонна күрэхтэһиилэр. Так, дьэрэ пьедесталга ыбыт мас күрэхтэһиитин 75 килэттэн үөһэ чемпионнары уонна призердэри. Чемпион Эрчим Баппаҕай. Иккис миэстэ Владимир Михайлов, Таатта. Уонна үһүс миэстэ Айсен Молуков, Одьулуун, пьедесталга. Наҕарааданы туттары Дьулустан Васильевич Уран туттарар Чурапчы нэһилиэгин баһылыга Сип Владимирович Балтараа мүнүүтэ хаалла хэрэтиинэн Потапов кыайан иһэр. Ити дьэ наада. Былырыын уруону манна өйдүүбүт айас бүтэһик өтүллэрэ Василий бэйэ үлэлээҥҥин. Атахтан эмиэ хабаанылла. Маматыгар эмиэ хабааламмаан. Оо, дьэ эмиэ хаарын еще. Эре маса тыйды көрүнүгери Ороо bir минутта қалды. Икки алақсанын Аталаммаан дьэ. Куоттарам истэ. Туох барыта үстээх, онон хоторо мен тактыыры болу. Киһитэ сиэн буолан ити хайаата. сылыгар ыытыллыбыт мас тардыы көрүҥүн кыайыылаахтара эһиги иннигитигэр тураллар. Дядя байтара байтарма. 30 секунда хаалла. Ла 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 ла. Ла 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 кыра хаалла, кыра хаалла. 15 секунда хаалла. Оппа! Дьэ киирэн хаалла. Иннигитигэр даҕаны өссө баҕарабыт. 10 секунда хаалла. Ахсаан 2-1-гэ. Дядя, рискуйдуоха, рискуйдуоха, рискуйдуоха. Время. Кибир ахсаанынан кыайыыны ситистэ Айсен Потапов икки тустуу спордун маастара.